E^fe^so da'1 zaang. Hoc dauh gorngv jiez gorn waac. Da'1 mingh taux da'2 yiemc. Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Hoc dauh gorngv, Singx Lingh ceix bun nyei fuqv. Da'3 mingh taux 14 yiemc. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc maiv lamh gorngv dorngx, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingh zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Hoc dauh gorngv, Baulo weic jiu-baang daux gaux. 15 mingh taux 23 yiemc. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv ding liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex. Maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. E^fe^so da'2 zaang. Hoc dauh gorngv, Laaix zuiz daic mv baac duqv Tin-Hungh njoux. Da'1 mingh taux da'10 yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Hoc dauh gorngv, Giduc bun mienh benx yietc fingx. 11 mingh taux 22 yiemc. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor. Meih mbuo cuotv seix daaih m'daaih Janx, dongh Yiutai Mienh heuc maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Yiutai Mienh heuc ganh zoux jiex gaatv nyei leiz nyei mienh. Naaiv gorngv zuqc mienh hnangv haaix nor zoux bun ganh nyei sin. Oix zuqc jangx jienv, wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc Giduc ganh bun i bung horpc hnyouv daaih, bun Yiutai Mienh caux Janx benx yietc fingx. Ninh longc ninh ganh nyei sin mietc nzengc nqenx jienv bun ninh mbuo i bung maaih win nyei laatc. Ninh longc ninh ganh nyei sin guangc Yiutai Mienh nyei leiz-latc, dongh ninh mbuo nyei lingc caux leiz, weic bun i bung kaux ninh gapv jienv benx yietc dauh siang-mienh mi'aqv. Hnangv naaic, bun i bung horpc hnyouv daaih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo i bung nyei win, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv ziouc benx yietc fingx. Giduc daaih zunh baengh orn nyei kuv fienx mbuox meih mbuo, dongh leih Tin-Hungh go nyei Janx, yaac zunh mbuox yiem nitv Tin-Hungh fatv nyei Yiutai Mienh. Weic zuqc Giduc bun mbuo yietc zungv Yiutai Mienh caux Janx duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien. Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. E^fe^so da'3 zaang. Hoc dauh gorngv Baulo weic Janx zoux nyei gong. Da'1 mingh taux 13 yiemc. Weic naaiv yie, Baulo, weic Giduc Yesu yaac weic meih mbuo Janx zuqc wuonx jienv loh, yie hnamv daaih meih mbuo zungv haiz gorngv Tin-Hungh ceix en bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo Janx. Tin-Hungh laauc yaangh ninh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix bun yie hiuv, hnangv zinh ndaangc yie fiev cou nyei mbuox meih mbuo wuov nor. Meih mbuo doqc liuz wuov deix waac, meih mbuo ziouc hiuv duqv yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv gorngv taux Giduc naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic. Zinh ndaangc Tin-Hungh maiv bun mienh hiuv naaiv deix sic, mv baac ih zanc ninh longc Singx Lingh laauc yaangh bun ninh nyei cing-nzengc gong-zoh caux douc waac mienh hiuv. Se hnangv naaiv, kuv fienx bun Janx maaih buonc juangc Tin-Hungh, laengz bun Yiutai Mienh siouc nyei jaa-dingh, duqv juangc norm sin yaac duqv zipv buonc ei Tin-Hungh longc Giduc Yesu laengz daaih nyei waac. Yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix bun yie nyei en. Beiv Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh gauh faix jiex wuov dauh, yie corc gauh faix ninh. Mv baac Tin-Hungh ceix en bun yie haih zunh kuv fienx, gorngv Giduc ndongc haaix longx, zungv gorngv maiv zaaic nyei en mbuox maanc fingx Janx. Yie yaac gorngv mengh bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix hnangv haaix nor zoux ziangx. Zinh ndaangc yiem zeix lungh zeix ndau daaih, dongh zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh muangh jienv naaiv deix sic. Mv baac ih zanc Tin-Hungh oix longc jiu-baang bun yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc cong-mengh. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se ei ninh yietc liuz nyei za'eix, dongh ninh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu zoux ziangx nyei za'eix. Mbuo sienx Giduc duqv caux ninh juangc maengc ziangh ziouc bungx laangc nyei haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx laaix yie weic meih mbuo siouc kouv. Naaiv yietc zungv se weic tengx meih mbuo duqv longx hnangv. Hoc dauh gorngv Baulo weic E^fe^so jiu-baang daux gaux. 14 mingh taux 21 yiemc. Weic naaiv yie gueic njiec Zaangc Diex nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh caux yiem baamh gen maiv gunv haaix fingx haaix nyungc mienh, gorngv Die wuov joux waac se yiem Zaangc Diex wuov joux cuotv daaih. Yie tov Zaangc Diex ei ninh hlo haic nyei domh njang-laangc, longc ninh nyei Singx Lingh ceix qaqv, bun meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz henv jiez daaih. Yaac tov Giduc, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tov bun meih mbuo hnamv ninh yaac hnamv mienh hnangv njiec nzungh ziangh duqv wuonv nor. Hnangv naaic, meih mbuo ziouc maaih qaqv caux yietc zungv sienx nyei mienh haih mengh baeqc Giduc hnamv mienh nyei hnyouv ndongc haaix jangv, ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, ndongc haaix ndo. Yie tov Zaangc Diex bun meih mbuo mengh baeqc Giduc hnamv meih mbuo ndongc haaix camv, maiv gunv maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic, maaih dunh yunh nyei Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv meih mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo haih tov nyei fai hnamv duqv taux nyei. Yie ziouc tov ninh longc Giduc Yesu yiem jiu-baang, bun mienh yietc liuz ceng ninh, taux maanc gouv maanc doic. Aamen. E^fe^so da'4 zaang. Hoc dauh gorngv Singx Lingh bun mienh horpc fim dongh eix. Da'yietv mingh taux 16 yiemc. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh. Hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc ganh bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun baamh mienh. Ninh faaux hlang wuov joux waac nyei eix leiz hnangv haaix nor? Eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv nyei dorngx ndaangc. Njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx nyei mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh, maaih deix duqv zoux fin-saeng. Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv, mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh, hnangv Giduc dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc bun sin daaux duqv horpc. Yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daaux jienv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiez daaih. Hoc dauh gorngv sienx Giduc duqv daaih nyei siang-maengc. 17 mingh taux 32 yiemc. Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc. Maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jomc mienh. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. E^fe^so da'5 zaang. Hoc dauh gorngv, oix zuqc zoux sic puix yiem njang nyei mienh. Da'1 mingh taux 20 yiemc. Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic, oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo, weic mbuo siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh nor. Meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh ziouc yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv dungx zoux, liemh maiv dungx gorngv taux buang liouh nyei sic, fai maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv nyei sic. Meih mbuo yaac maiv horpc zuqc kuanv tien gorngv waac-zaanc, fai waac-cou, fai haaix nyungc pa'li pa'laaix nyei waac. Horpc zuqc gorngv waac laengz zingh Tin-Hungh gauh longx. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc, haaix dauh zoux buang liouh nyei sic, fai zoux maiv cing-nzengc nyei sic, fai mauv ga'naaiv, weic zuqc mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx. Wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx bun haaix dauh longc kungx waac nduov meih mbuo. Se laaix naaiv nyungc sic Tin-Hungh nouz haic, maiv muangx ninh nyei waac wuov deix mienh. Weic naaiv maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic. Zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx, mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh, weic zuqc yiem njang cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei caux zien nyei sic hnangv. Meih mbuo oix zuqc samx mangc gaax haih zoux haaix nyungc weic bun Ziouv a'hneiv. Maiv dungx caux yiem hmuangx nyei mienh zoux ninh mbuo maiv lamh longc nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun naaiv deix sic cuotv yaangh daaih, weic zuqc liemh gorngv taux ninh mbuo bingx jienv zoux nyei sic zungv nyaiv haic aqv. Njang ziux jienv haaix nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien, weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Weic naaiv maaih joux waac gorngv, M'njormh nyei mienh aah! Nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang meih. Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim. Meih mbuo hnangv haaix nor yiem, maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh nyei mienh wuov nor. Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, laanh caux laanh gorngv. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yaac oix zuqc dengv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Hoc dauh gorngv, Zoux auv zoux nqox nyei jauv. 21 mingh taux 33 yiemc. Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Weic zuqc nqox zoux auv nyei m'nqorngv hnangv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv wuov nor. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin. Giduc yaac zoux jiu-baang nyei Njoux Ziouv. Jiu-baang hnangv haaix nor mbuoqc Giduc, auv yaac oix zuqc hnangv wuov nor yiem maanc sic mbuoqc ninh nyei nqox. Zoux nqox nyei mienh aac, oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc, weic bun jiu-baang cing-nzengc daaih. Ninh longc wuom yaac longc ninh nyei doz nzaaux jiu-baang, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh benx njang-laangc nyei jiu-baang, maiv laih hlopv, maiv nyauc, maiv waaic fangx, mv baac cing-nzengc nyei, maiv lamh daanh dorngx nyei jiu-baang. Fih hnangv nyei, nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nyei sin nor. Haaix dauh hnamv ganh nyei auv ziouc hnamv ninh ganh aqv. Maiv maaih haaix dauh nzorng ganh nyei sin. Zungv uix longx yaac goux jienv hnangv Giduc goux jiu-baang wuov nor. Weic zuqc mbuo dauh dauh zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv joux waac, Weic naaiv, m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Yiem naaiv deix waac gu'nyuoz maaih diuh hlo haic nyei zien leiz. Ih zanc mbiaangx yaangh cuotv daaih aqv. Ei yie ganh mengh baeqc nor, naaiv deix waac gorngv zuqc Giduc caux jiu-baang. Mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. E^fe^so da'luoqc zaang. Ho dauh gorngv diex maac caux fu'jueiv nyei jauv-louc. Da'yietv mingh taux da'feix yiemc. Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv weic bun meih mbuo duqv longx, yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. Zoux die nyei mienh aah! Maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh longx fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Ho dauh gorngv Ziouv caux nouh nyei jauv-louc. Da'hmz mingh taux da'juov yiemc. Zoux nouh nyei mienh aah! Oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv muangx meih mbuo naaiv baamh gen nyei ziouv, yaac oix zuqc longc ziepc zuoqv nyei hnyouv muangx hnangv muangx Giduc nor. Maiv dungx kungx dorng ziouv yiem nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh mbuo a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnangv Giduc nyei nouh nor, longc hnyouv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Zoux gong oix zuqc njang hmien njang mueic nyei zoux, hnangv tengx Ziouv zoux nor, maiv zeiz tengx baamh mienh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv maiv gunv zoux nouh fai zoux bungx nqoi nyei mienh, haaix dauh zoux haaix nyungc longx nyei sic, Ziouv Yesu ziouc winh zingh nyeic bun ninh. Zoux ziouv nyei mienh aah! Meih mbuo yaac oix zuqc fih hnangv nyei zoux bun meih mbuo nyei nouh. Maiv dungx gorngv haeqv ninh mbuo, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo caux ninh mbuo juangc dauh yiem tin-dorngh nyei Ziouv. Ninh yaac maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Ho dauh gorngv Tin-Hungh bun mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Da'10 mingh taux 20 yiemc. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv, ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guai nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc, Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Maiv dungx guangc, oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux, yaac weic yie daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx yie taux gorngv nyei ziangh hoc haih maaih waac gorngv, ziouc bungx laangc nyei zunh yaangh kuv fienx, maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei jauv. Yie weic naaiv kuv fienx zoux douc fienx mienh yaac zuqc hlieqv limc ndoh jienv. Tov meih mbuo tengx yie tov Tin-Hungh bun yie bungx laangc nyei zunh kuv fienx ziux yie horpc zuqc zunh nor. Ho dauh gorngv, Setv Mueiz Waac, 21 mingh taux 24 yiemc. Ziouv nyei ziepc zuoqv bou, mbuo hnamv nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc, oix mbuox nyungc-nyungc meih mbuo, meih mbuo ziouc haih hiuv duqv yie hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie zoux haaix nyungc. Weic naaiv yie paaiv ninh mingh meih mbuo naaic, ninh ziouc haih bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem naaiv hnangv haaix nor. Ninh yaac haih orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix baengh orn, bun zuangx gorx-youz maaih hnyouv hnamv mienh yaac maaih sienx fim. Tov Tin-Hungh ceix en bun yietc zungv maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Giduc taux daauh taux mueiz nyei mienh.